Петр Степанович Пупин 1954 ҫулта Елчӗк районӗнчи Турханта 11 ачаллӑ пысӑк ҫемьере ҫиччӗмӗш ҫуралнӑ. Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Тинӗс ҫар флотӗнче службӑра тӑнӑ, Балти тинӗсӗнче шыв айӗнчи флот морякӗ, отсек командирӗ пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче ӳнер ӑсталӑхне алла илнӗ. Диплом хыҫҫӑн тӳрех художество фондӗнче скульптор пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1981 ҫулхи кӗркунне хӑйӗн пултарулӑхне аталантарма Ярославль облаҫӗнчи Переславль-Залесский хулине ҫӗршыври скульпторсен творчество дачине тухса кайнӑ. Ҫак пултарулӑх лаҫҫин ертӳҫи Юлия Петровна Устинова ӑна професси тӗлӗшпе хӑйӗн чӑн ҫулне тупма пулӑшнӑ. Пурнӑҫне скульптурӑна халаллама тӗв туса Петр Пупин ӗҫе хастаррӑн пуҫӑннӑ. Республикӑра, Раҫҫейре, Пӗтӗм Союзра, ют ҫӗршывсенче иртекен выставкӑсене хутшӑннӑ, паллӑ ӑста пулса тӑнӑ. Хӑйӗн ятарлӑ выставкисене Атӑлҫи хулисенче, Самарта, Саратовра, Ульяновскра, Волгоградра тата Мускавпа ун облаҫӗнче, Францире те йӗркеленӗ. Петр Пупин Раҫҫей тата Чӑваш художникӗсен союзӗсен членӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Художник ӗҫне кашни хӑй куҫӗпе курса хӑйне май хаклать. Унпа хӑйӗнпе тӗл пулса калаҫнӑ чухне вӑл е ку ӳкерчӗке е скульптурӑна мӗн тӗллевпе, мӗнле ӑслайпа туни ҫинчен сӑмах ваклани усӑсӑр. Мӗншӗн тесен художник, скульптор хӑйӗн ӗҫӗнче хӑй мӗн калас тенине йӑлтах каланӑ. Анчах та унӑн шухӑшлавӗ, тӗнче курӑмӗ пачах урӑхла япала. Кунта вара калаҫмалӑх пур. Кашни художник хӑй философ-ҫке. Унсӑрӑн вӑл ӑста пулаймӗччӗ. Петр Пупинпа калаҫнӑ май эпир этем чунӗн ирӗклӗхӗ патне пырса тухрӑмӑр. Пирӗн ялта ҫав пек кивӗ, кивӗ, питӗ кивӗ масар ҫине, тӗпчемен масар ҫине часовня теҫҫӗ, часовня лартса хучӗҫ. Ҫав часовня лартнӑ чух пӗр кам пулнӑ-ши вӑл? Турхан-и вӑл пулнӑ. Вӑл пирӗн Турхан ялӗ, вӑл унта Турхан пулнах пуль ӗнтӗ. Турхан вӑл Турӑ ханӗ ҫапла вӗт-ха. Вӑл питӗ пысӑк ҫын пулнӑ. Вара эпӗ хам курман, пӗлместӗп, но анчах та мана ял ҫыннисем каласа пуҫӗ тет тӑрса юлнӑ, шӑмӑ мӗн ӗнтӗ пуҫ кӗлетки шӑмӗ тӑрса юлнӑ, а ытти кӗлеткине чавса кӑларса пӑрахнӑ. Вара фундамент янӑ. Хӑш ҫулсенче? Вӑл пулнӑ пӗр... часавне лартнӑ вӑхӑтра? Халь ак нумай пулмасть вӑл пулнӑ пӗр, ну, 78 ҫул, может, эп пӗлмест. Вот ҫамик ман шутпа вӑл питӗ киревсӗр япала, киревсӗр ӗҫ. Шел пулин те, вот ҫав ӗҫе ӑна эпир хамӑрах тӑватпӑр вӗт-ха, хамӑр ял ҫыннисемех. Пӗлекен пирӗн чиркӳ ҫыннисемех. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн ялта унта питӗ хитре вырӑнсем пур. Часовня вӑл хитре япала. Чиркӳ, часовня вӑл, ну, вырӑсла калаҫҫӗ, знаковый япала ҫапла вӗт-ха. Ӑна питӗ хитре вырӑн унта пур. Ҫав хитре вырӑна лартсан вӑл питӗ вырӑнлӑ пулмаллаччӗ. Кунта шел пулин те ҫак ҫӑва масар ҫине кӗрсе кайса ҫавӑн пек киревсӗр хӑтланса тунӑ япала мана вӑл чуна пӗтӗмӗшпе пӑтратса ячӗ. Ҫавна вара ман яла каясси те темле ялти яла тем пек каяс килет, но ҫав япала мана яла кая кайма чӑрмантарать. Ҫав урама эп вӑл часовня умӗнчен иртсе курман ҫавнан вара. Вот ҫав пек лайӑх мар ӗҫсем, киревсӗр ӗҫсем, вӗсем паянхи пурнӑҫра питӗ нумай пулса иртӗҫ. Вӗсем чуна сивӗтеҫҫӗ. Ҫынна мана вӗсем питӗ мӗн. Сивӗ те лайӑх мар, ман ҫавӑнпа тем пек ман та тӑвансем пурӑнаҫ калӑпӑр ҫав урамрах. Вӑл урамра ман ачалӑх тейӗпӗр ҫапла-и? Вӑл урамра пирӗн хӗрсем вӑййа тухсан пирӗн уяв вӑйӑ вӗт-ха пирӗн вӑл Елчӗк тӑрӑхӗнче 78-мӗш ҫулта тухатчӗҫ. Ҫав пек асамлӑ вырӑна ӑнсӑртран шухӑшламасӑр ҫынсем ҫав пек ӗҫ туса хуни вӑл веҫ пӑтратса ячӗ, пӗтӗм пурнӑҫа пӑтратса. Вара кала-ха ял ҫыннисемпе канашласа туман япала пулать? Ял ҫыннисемпе канашланӑ теҫҫӗ. Но мӗнле канашланӑ эп пӗлместӗп. Манпа никам та канашламан. Эп ҫавӑнпа ним те, ним те калаймастӑп, но ҫав вӑхӑтрах каларӑм-ха. Пирӗн питӗ хитре вырӑн пур. Ҫавӑнтах вӑл кӗпер урлӑ анчах, но питӗ тӗлӗнсе каймалла хитре вырӑн чиркӳ валли, хитре вырӑн часовня валли. Унта лартман, ҫӑвана лектерӗҫ. Ну, масара, масар ҫине кӗрсе кайнӑ. Пирӗн пурнӑҫра ун пек япала вӑл час-часах тӗл пулать. Киввине аркатса ҫӗннине хальхи вӑхӑтриллине тейӗпӗр лартса хурасси вӑл пирӗн питӗ вӗт юнра. Тирпейсем эп ман куҫ умӗнчех халӗ те ҫав пӑлхар палӑкӗсем тӑраҫҫӗ Тутарстанра территорийӗнче ӗнтӗ вӗсем ҫапла вӗт. Унта ҫав кайса курнӑ пуль? Курнӑ, курнӑ. Пулсассӑн пӗлетӗн ӗнтӗ чиркӳ ларать ҫапла вӗт? Пӗлеп, пӗлеп. Ҫав чиркӗвӗн никӗсӗнче Питӗ лайӑх астӑвап, эп ӑна курнӑ, ҫапла. Палӑк пулнӑскерсем. Вӑл чӑваш масарӗ ҫинчен, чӑваш вилтӑпри ҫинчен илсе ҫав чулсене фундамент тунӑ. Чӑваш пурнӑҫӗнче, чӑваш тӗнчинче йӗрке яланах пулнӑ. Чӑваш вӑл питӗ чӑмӑр, атом пек чӑмӑр культура темелле йӑли-йӗрки, юрри-кӗвви, пурте вӑл тӗлӗнсе каймалла чӑмӑр япала. Вот мӗнле каламалла? Мана тепӗр чух курсан эс тутар пуль теҫ, мана теприсем калаҫ эс фин пуль теҫ. Вӑл та мар, ку та мар. Чӑнах та ман юнра, ман чунра тӗрлӗ юн чупма пултарать. Но анчах та эпӗ чӑваш культурипе пурӑнакан ҫын. Чӑваш йӑли-йӗркипе, чӑваш чӗлхипе, чӑваш тӗнчипе пурӑнакан ҫын. Чӑваш тӗнчи вӑл тӗлӗнсе каймалла чӑмӑр япала. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи куна ҫитсе те упранса юлнӑ, чӗлхе те упранса юлнӑ. Чӑмӑр тени вӑл мӗнле? Компактлӑ тесе калаҫнӑ е ҫын тавралла йӑлтах унӑн Вӑл чӑмӑр вӑл атом пек пуян. Сапаланса пурӑнман. Сапаланмасть, ниҫта та сапаланса, да, тӗрӗс. Хӑйӗн тӗнчи, он чӑвашӑн хӑйӗн хӑй тӗнӗлӗ пур. Ҫав, хӑйӗн тавраллах ҫав. Хӑйӗн ҫав питӗ вӑйлӑ тытса пырать. Ҫавӑнпа та вот историне илес пулсассӑн эпир историне япӑх пӗлетпӗр. Истори вӑл яланах кам мӗнле ылмаштарма пултарнӑ, ҫавӑн пек ылмаштарнӑ. Но анчах та йӗр хӑварнӑ вот йӑла-йӗрке, чӗлхе йӗр хӑварнӑ япаласем вӗсем яланах юлаҫҫӗ. Вот ҫавсене тӗпчесессӗн чӑнах та чӑваш тӗнчине ӑнланса илме пулать. Ан тив, мӗн чул пире пӗтернӗ, пӗрисем калаҫ, вырӑссем тернӗ, теприсем тутарсем тернӗ, пулнӑ. Пӗр 600 ҫул вӑл вырӑсла калаҫҫӗ геноцид теҫҫӗ, геноцид. Пулнӑ вӑл. Вот вуланӑ вырӑс классикӗсене унта пур хӑш-пӗр вырӑнта ҫав пек япаласем чӑнах та чӑвашсене питӗ нумай пӗтернӗ. Пур вӗсем. Вӗсем ахальтен ҫырса хӑварман ведь. Но анчах та чӑваш тӗнчине пӗтереймен. Чӑваш тӗнчи паянхи кун та тӗлӗнсе каймалла пурӑнать. Чӑваш чӗлхи паянхи кун та пур. И питӗ пуян. Халь пурнӑҫ тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ ылмашса карӗ. Чӑнах та вӑл тӗлӗнсе каймалла. Вот пӗчӗк экран умӗнче эпир ҫӗр чӑмӑрӗнче мӗн пулса иртнине паян пурне те пӗлетпӗр. А пӗр 20-30 ҫул, ну 30-40 ҫул каялла эпир ӑна пӗлмен, 50 ҫул, ну 100 ҫул каялла хамӑр яла пӗлнӗ те, кӳршӗ ялсем пӗлнӗ, ҫапла иккен. Ахаль мӗнле тӗнче пулнӑ. Ун чухне шӑпах эс калашле чӑмӑр пулнӑ чӑваш тӗнчи вӑл. Паян, паян та ҫавӑн пекех чӑмӑр-и? Ман шутпа вӑл паян та сапаланса каяймасть. Сапалама чӑваша питӗ йывӑр. А нумайӑшӗ паянхи кун хӑй хӑрать те, ыттисене хӑратать тейӗпӗр. Ҫав ЮНЕСКО пӗлтернинех пурте чуна хывнӑ та пӗтетпӗр, пӗтетпӗр тесе кӑравул кӑшкӑрса ҫӳретпӗр. Эс унпа килӗшместӗн? Ҫук. Аха, эп пур та ман. Ман ҫемье пур. Ман халь мӑнук чӑвашла калаҫасшӑн вӑл. Калаҫать вӑл, но калаҫаймасть-ха, но чӑвашлах калаҫать. Чӑвашлах юратать, чӑвашлах пурӑнать вӑл, вӑл пурте пулать вӑл. Ну, пӗр-пӗрех вӗт-ха ӑруран ӑрӑва та ламран лама ҫав куҫса пыракан япала пулсассӑн кӑна малашне аталанса пырать истори ҫавӑн пекех ҫапла вӗт чӑвашлӑх эс калашле. Вӑл та вӗт эс памасан санӑн ҫемйӳ памасан вӑл ӑҫта малалла кайӗ? Ҫапла тӗрӗс. Халь тӳрӗпе илсессӗн ак ҫак кунсенче кӑна нумай калаҫаҫҫӗ ҫак ҫак тема тавралла тейӗпӗр. Халӗ ялсенче те чӑваш ачисене чӑваш тӑван чӗлхене те йӗркеллӗ вӗрентмеҫҫӗ. Вӑл ахаль предмет пек ҫеҫ тӑрса юлнӑ тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче вӗт пулнӑ тӗрлӗ учебниксене физикӑна, химине те чӑвашла, чӑвашла йӑпаслӑва математикӑна та куҫарма хӑтланса пӑхнӑ. Халь ун пеккиех тен кирлӗ те мар пулӗ, анчах та халь тӑрӑшсах пурне те вырӑслатасшӑн тейӗпӗр, акӑлчанлатасшӑн. Халь паян тӗнчере мӗнле чӗлхесем хастартарах, хӑшӗсем вӑйлӑрах, ун патнелле туртӑнаҫҫӗ. Хамӑрӑн пӗчӗк е пысӑк тӳрӗпе илсессӗн вӗт пысӑк та анлӑ пирӗн хамӑрӑн истори. А ун пирки паян ашшӗ-амӑшӗн ачисене вӗрентнӗ чухне пуҫра вӑл шухӑш ҫук пулӗ. Нумайӑшӗн. Ну, вӑл... Сан пек ҫынсем сахал тесшӗн эпӗ. Вӑл питӗ тӗрӗс мар япала ҫав. Ашшӗ-амӑшӗ таҫта ну, ӑна калама пулать ӗнтӗ мода хыҫҫӑн кайни теме пулать. Ҫапла ведь ӗнтӗ вӑл. Ну, пулнӑ вӑл, калӑпӑр, 18 ӗмӗрсенче вот французла вӗрентме тӑрӑшнӑ вӑл. Пулнӑ ун пек япаласем, нимӗҫле вӗрентнӗ. Но анчах та пурпӗрех вырӑс чӗлхи юлнӑ ведь-ха вӑл, пур ҫапла ведь-ха. Эпир темле пире вӑйлӑ питӗ пӗтӗм предметсене вырӑсла вӗрентнӗ пулсан та эпир анчах та чӑваш чӗлхине манман, эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Эпир унпа пурӑнатпӑр, вӑл пирӗн чунра. Куна, ман шутпа, вӑл чӗлхене уйрӑм вӗрентни, вӗрентменни унтан килмест пуль. Ман шутпа, чӑваш культури тетпӗр, чӑваш тӗнчи вӑл. Вӑл питӗ ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пурӑнакан пурнӑҫ. Ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ тӗнче вӑл. Эпир ҫак ҫутҫанталӑкран уйрӑлсах каймастпӑр ниҫта та. Эпир ҫӗр ҫинчен уйӑх ҫине куҫсан та пурпӗрех ман шутпа унта ҫакӑнти хӑш-пӗр вырӑсла каласан законсем или пурнӑҫ йӗркисем пурпӗрех унта та вӗсем ҫухалмаҫҫӗ пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та ҫак эпир пирӗн халӑх ҫак тӗнче йӗркипе пурӑнни вӑл чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала пек туйӑнать. Ҫавӑнтан килет пуль те пӗтӗм пирӗн хӑват, вӑй. Калӑпӑр эпир вӑй тесе паян ҫапӑҫса урса ҫӳрекен ҫынсем мар, вӑй тесе кӑкӑра шаккаса ҫӳрекен ҫынсем мар, анчах та пирте пур тӗлӗнсе каймалла пысӑк авалтан килекен пуянлӑх. Вот ҫав пуянлӑх вӑл пирте упранса малалла пырать. Ҫирӗп шӑнӑрлӑ ҫынсем мана хама яланах тӗлӗнтереҫҫӗ. Хальхи саманара пурнӑҫри пулӑмсене лайӑх е япӑх тесе калама май ҫук чухне вӗсем хӑйсен ӗҫне лӑпкӑн та тивӗҫлӗн туса пыни тӗлӗнтерет. Калӑн, йӗри-тавра алхасакан пурнӑҫ ҫил-тӑвӑлӗ вӗсене пачах та пырса тивмест. Вӗсене хӑйсем суйласа илнӗ ҫултан тӗнче кӑвапинчен аякка пӑрса яраймасть. Петр Пупинӑн хӑй суйласа илнӗ хушма ячӗ, псевдонимӗ те ҫавӑн пекех Кӑвапа. Кӑвапа вӑл пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, унӑн тӑсӑмӗ, тӗнче тӗнӗлӗ. Сан пултарулӑхунта скульптура ӗҫӗнче тейӗпӗр. Ҫак пуянлӑха, ҫак истори анлӑшне, анлӑхне мӗнле кӑтартса памалли меслетсем пур? Ку ыйтӑва вот умек тӳрех калама ҫук. Но эп калама пултарап-ха вот тархасшӑн ак тӗслӗх кунта пӑлхар, чӑваш, пӑлхар, пӑртас. Анчах та эп мӗнле каласшӑн? Мӗн каласшӑн? Пур ҫын та хӑйне евӗрлӗ. Пӗр пек ҫын тӗнчере ҫуккӑ. Темиҫе миллиард ҫын пулнӑ ҫӗр ҫинче пӗлместпӗр эпир, мӗн чул вӑл ҫуралнӑ, тепӗр тӗнчене кайнӑ. Но анчах та вӗсем пурте вӗсен хӑйсен хӑйне евӗрлӗхӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та хамӑн пултарулӑхра эпӗ ирӗклӗ ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Ирӗклӗ ӗҫлеме питӗ нумай пӗлмелле. Питӗ нумай ӗҫлесе, ӗҫленӗҫемӗн ҫав ӑнлану кӗрсех пырать. Ҫавӑн чухне мӗн чул эс нумай пӗлетӗн, ҫавӑн чул ирӗклӗрех ӗҫлеме пулать. Ун пек ирӗклӗ ӗҫлемесессӗн вӑл пултарулӑх пулаймасть. Вот. Эпӗ ман мӗнле вот хам халь эпӗ кӳлепесем тӑвап ҫапла. Эпир скульптурӑна кӳлепе тетпӗр ҫапла вӗт-ха. Кӳлепе тунӑ чух ман тӗллев мӗнле тӗллев? Ҫав кӳлепесем сывлӑша тытмалла. Ҫав кӳлепесем сывлӑша тытаймасан, вӗсем кӳлепесем пулмаҫҫӗ, вӗсем тункатасем анчах пулаҫҫӗ. Вара ҫав сывлӑшӗ мӗнле унта вылять, вот ҫав вылявне ман тумалла. Вӑл вылямалла вӑйлӑ, вылямалла кӑмӑллӑ, вылямалла усал, вылямалла савӑнӑҫлӑ. Вот ҫав кӳлепесем, ҫав сывлӑша хӑйӗн йӗрӗ тавра ҫавӑн пек вылятсассӑн эп мӗнле шутланӑ, вара вӑл чӑнах та произведени пулать. Апла пулсассӑн сан кӳлепӳсем чӗрӗ пулмалла ӗнтӗ. Вот вӗсем вара енчен те унта сывлӑш вылять пулсан вӗсен йӗри-тавра вӗсем чӗрӗ пулаҫҫӗ. Вӗсем вара чуна ярса илеҫҫӗ. Вот ну, иртсе пыракан ҫыннӑн чунне вӗсем тӳрех ярса илме пултараҫҫӗ. Енчен те вӑл япала пулмарӗ тӗк вӑл пулмасть. Вара вӑл ҫуккӑ пулать. Ҫав сывлӑш пирки каларӑн та уҫӑ сывлӑш пирки. Уҫӑ сывлӑшна художника, скульптора ҫав шутра та яланах ҫитсех каймасть. Хӑйне тейӗпӗр. Ирӗклӗн сывлама, ирӗклӗн ӗҫлеме мӗнле май тупан эс ӑна тума? Эплеп эсир ирӗклӗхшӗн уҫӑ сывлӑшшӑн хӑв каланӑ пек кӗрешсе чӑвашсен ятарлӑ ӳнер союзне те туса хунӑ. Ҫапла пулсан. Вӑл ҫавӑнта ӑнтӑлниех пулать-и? Уҫӑ сывлӑш патне ӑнтӑлни? Ну, тӗрӗс ӗнтӗ вӑл ирӗклӗх, ирӗклӗх. Ҫын ирӗклӗ пулмалла. Но вӑл пӗлтермест ҫынна ирӗклӗх туса памалла пур енчен те е влаҫ унта кам, вӑл, вӑл ним те мар. Влаҫ вӑл ирӗклӗх тӑвать, но, но кирек мӗнле япалан та пӗр енӗ пур, та тепӗр енӗ ун яланах пур. Яланах вӑл пурнӑҫра ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та ҫын хӑй пулмалла шалта ирӗклӗ. Вӑл хӑйӗн шалти ирӗклӗх вара ҫут ҫанталӑкра пулать-и вӑл, е ҫакӑн пек клеткӑра пулать-и, клетка тетпӗр ҫапла-и, е вӑл пулать тӗттӗм тӗпсакайӗнче, енчен те ун шалти ирӗклӗх пулсассӑн, вӑл унта та юрлама пултарать, унта та кӳлепесем тума пултарать. Чи кирли вӑл шалти ирӗклӗх. Вот ҫав шалти ирӗклӗх пулмасассӑн ытти ирӗклӗхе ҫын вӑл туймасса та пултарать. А калатӑр-ха, мӗнле май тупнӑ эсӗ ҫакӑн пек ирӗклӗхе шырама? Калӑпӑр, эпир чылай вӑхӑт пурӑнатпӑр ӗнтӗ иксӗмӗр те совет саманинче пурӑнса курнӑ ҫынсем ҫапла вӗт. Ҫапла. Ун чухне ун пек тумалла, кун пек тумалла мар, ун пек тата кун пек тесе кӑтартса тӑракансем нумайччӗ пирӗн. Ун чухне мӗнле ирӗклӗ пулма май тупнӑ вара эсӗ? Ман вӑл ачаран пуль. Пӗлместӗп, мӗнле вӑл ну, пирӗн вот 11 ача терӗмӗр ҫапла. Питӗ лайӑх япала чӑвашӑн ҫемье ҫемьере те ун йӗркене тытса пыни. Вӑл мӗнле калаҫҫӗ, тӗнче моделӗ теҫҫӗ. Вот ҫын тӗнче моделӗ ҫемье, тӗнче моделӗ йӑх, тӗнче моделӗ халӑх ҫапла. Вот паҫӑртарах эп каларӑм, чӑваш ҫак тӗнчене ӑнланса тӗнче модельне хӑй тытса пырать. Вот ҫав питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та вот мӗн ачаран эпир, ну, пысӑк ҫемье ҫитӗннӗ мӗнле. Эпӗ анне мана юратнӑ, юратман, ун ҫине ман пуҫ шутламасть та. Амӑшӗ вӑл яланах пӗтӗм ачине юратать. Эп ҫавна лайӑх пӗлетпӗр. Ачисем пурте амӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Эп ҫавна питӗ, вӑл пур пирӗн. Эпир юратнӑ питӗ, аттене те, аннене те юратнӑ. Пирӗн умек ачашлани пире, ачашламан-и, эп ӑна пач астумастӑп. Ну, 11 ача чухне кашнине тытса пуҫран ачашласа. Тӗрӗс. Эп мӗн каласшӑн, вот, аслӑраххисем пӗчӗккисем вӗрентсе пынӑ. Кутран тапни, пуҫран ҫапни, эп ӗнтӗ шӳтлесе ну, но анчах та эпир вӗренсе пынӑ пӗр-пӗринчен аталанса пынӑ. А манӑн уйрӑмах ирӗклӗх пулнӑ. Эпӗ пӗлмес мӗншӗн ҫав пекрех ҫитӗннӗ, но вӑл вот эпир гороскоп тетпӗр ҫапла-и? Ҫутҫанталӑк пурне те пӗр пек ҫуратма памасть пурне те. Атте-анне, то есть анне ҫуратать ӗнтӗ, но анчах та эпир хӑш вӑхӑтра ҫуралатпӑр, мӗнле ҫуралатпӑр, вӑл унта тӗлӗнсе каймалла япаласем пур, ман шутпа. Вӗсем пирӗн вот шалти хӑвата, вӑя ҫав пек унта парса хӑвараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк пани пур. Мӗнле калап эп тепӗр чух ӗнтӗ туссемпе юлташсемпе калаҫнӑ чух мана калаҫҫӗ, ой, Петр, эс анчах вӑрҫӑн ҫав ҫынна, халь вот унпа эс йӑл кулса калаҫан. Эп калап, тусӑм, вӑл те пирӗн пекех ҫын. Ик аллӑ, ик ураллӑ, кӗлетки, пуҫӗ пур. Пирӗн пекех хитре лайӑх ҫын. Но пуҫне те ҫанта пӑртак теп Турӑ пӗр Пӗчӗк ҫеҫ пӗрчӗ мӗн ӑс-тӑн тет. Хывса хӑварнӑ та ҫав ӑс-тӑнне он аталантарса ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ, йӗркеллӗ пурӑнмалла. Но анчах та теп вӑл ҫав ӑс-тӑнне пурӑн теп, чеелӗхсемпе, вӑрттӑнлӑхсемпе вӑл ҫак тӗрӗс мар ӗҫе турӗ. Эп ҫав, ҫав тӗрӗс мар ӗҫшӗн вӑрҫап теп. Тӗнчере ҫавна вӗт-ха. Пурте эпир пӗр пек, пурте эпир ыратнине те пӗлетпӗр, пурте эпир хӗвеле те лайӑх туятпӑр. Савӑнӑҫа та пӗр пек туятпӑр. Ну, пӗр пек тесен те эп калап, савӑнӑҫа пурте ӑнланатпӑр. Ҫапла-и-ха. Ну, тӗрлӗ вот усал тӗселе те пурте пӗр пекех ӑнланатпӑр эпир. Но анчах та шел пулин те, ӑнланса та тепӗр чух тӗрӗс мар ӗҫсем тӑватпӑр. Ну, ҫемьере те вӑл ҫавӑн пекех. Ҫемьере те тӗрлӗрен пурте. Вот ҫавӑнпа мӗн каласшӑн, эпӗ ҫамрӑк чух пӗр ҫиччӗмӗш класра юнчине, улттӑмӗшӗ бильярд турӑм. Ялта? Ялта, килте вӗренекен ача бильярд. Ӑҫтан курнӑ вара эсир ун чухне? Пирӗн клуба ун чухне илсе килнӗ те бильярд выляҫҫӗ. Ну, эп клуба темиҫе хутчен вот вӑрӑм патак килӗш кие теҫҫӗ. Киесем туса кайса типӗ хурӑнтан питӗ хитре лайӑх. Ой, киесем ванса пӗтеҫҫӗ, ну, хуҫӑлса пӗтеҫҫӗ те. Питӗ мӗн унта ҫынсем ӗнтӗ аслӑраххисем питӗ мӗн ҫӗмӗт килӗшӳллӗ, лайӑх мӗн мухтаҫҫӗ. Вара килте турӑм. Килте тусассӑн мана пӗр ик кун, виҫ кун иртсе кайрӗ. Атте калать, Петя тет. Пирӗн пата халь ялти пӗтӗм ачапча киле пуҫларӗ. Тӗрлӗрен ачасем вӗт тет. Усалли те пур, ырри те пур. Кунта клуб мар вӗт тет. Но мана атте вӑл ҫав пек питӗ лӑпкӑ каларӗ, питӗ ӑнланмалла каларӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫав бильярдне тунӑ ӗнтӗ юратса, лайӑх тӑрӑшса, ҫав бильярда тытса эпӗ пӗр самантра ватса пӑрахрӑм. Атте ҫавна асӑрханӑ. Кайран чылай кун атте кулянса ҫӳренине эп сисрӗм. Эпӗ яланах шутлатӑп, художник, ӳнерҫӗ вӑл ирӗклӗ пулмалла. Ирӗклӗ пулмасан, чун ирӗклӗ пулмасан вӑл ӳнерҫӗ пулаймасть. Тӗслӗхсем пур, вот Миттова илетпӗр ҫапла-и? Анатолий Миттов вӑл тӗлӗнсе каймалла ирӗклӗ, тӗлӗнсе каймалла пултаруллӑ. Хӑйӗн пултарулӑхӗнче вӑл чӑваш тӗнчине пӗтӗмӗшпе кӑтартса панӑ. Пӗтӗмӗшпе тесе каламастпӑр, но чӑваш тӗнчине вӑл кӑтартса пачӗ. Ана мӗнле хистернӗ? Ну анчах та вӑл пурпӗрех хӑйӗн ӗҫне туса. Художник тата власть. Ҫак ыйту историре те, тӗнче литературинче те чылай йӗрленнӗ. Хуравӗ те пур. Чӑн-чӑн художнике влаҫ витӗмӗ кирлех мар. Влаҫа вара пачах урӑхла. Хӑйсен ӗҫ-хӗлне илемлетсе кӑтартма художник кирлех. Ку вӑл хӑйне евӗрлӗ аксиома. Тепӗр ыйту ҫеҫ шухӑшлаттарать. Темшӗн-ҫке влаҫ хӑйӗн умӗнче пуҫ таякан художниксене ҫеҫ кӑмӑллать. Петр Пупин ҫакӑн йышшисен шутне кӗмест. Тен, ку ӑна кирлех те мар пулӗ. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй суйласа илнӗ ҫул ӑҫта илсе ҫитерессине питӗ лайӑх курса тӑрать. Мана пурнӑҫра яланах ӑнса пырать. Ӑнать мӗншӗн? Вот ҫавӑншӑн ӑнать та пуль эпӗ ирӗклӗ пулма пултарнишӗн. Тӗлӗнсе каймалла эпӗ университет пӗтертӗм. Ну, институт пулнӑ ун чухне худграф. Худграф пӗтерсенех эпӗ творческий дачӑна худфонда вырнаҫнӑ. Унтан творческий дачӑна лекнӗ. Мана чӑвашсем анчах мар пулӑшнӑ. Мана вырӑссем те пулӑшнӑ. Питӗ пысӑк тӳпе ҫак мӗнре эпӗ тӳрех фонда вырнаҫасси унта вырнаҫма пулма майӗ пулма пултарайман. Эпӗ унта вырнаҫнӑ ӗҫе. Ман педагог пулма каймаллаччӗ, но анчах та эпӗ унта вырнаҫнӑ. Вот вӑл питӗ вырӑс ҫынни, мана вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ, тӗлӗнсе каймалла. Эпӗ кунта вот паҫӑртарах эп каларӑм-ха ӗнтӗ, ман юнра, может, темле халӑх юн те чупать. Но халӑхсем хутшӑннӑ, истори вӑлсем пек япала. Но анчах та мана тытса тӑраканни вӑл чӑваш тӗнчи. Эп чӑваш тӗнчи ҫав пек пуян хӑватлӑ пулни вӑл тӗлӗнсе каймалла мана хӑват парса тӑрать. Эс калани ӗнтӗ вӑл ытти халӑхсене хирӗҫ пулнине пӗлтермест. Пать, пать, пать. Анчах та пулчӗ самант мана вот каларӗ ӗнтӗ вот Пупин вӑл националист, вӑл Хусанкайпа юлташлӑ. Эп пуринпе те юлташлӑ, эп никампа та хирӗҫле мар. Но анчах та пурнӑҫ вӑл тӗнче вӑн хӗвел пӑхать, хӗвеле савӑнмалла, юратмалла, ҫамрӑк пурӑнмалла. Пурне те ӑнланма тӑрӑшмалла. Хисеплеме тӑрӑшмалла. Вот. Ҫав пек питӗ ӑнса ман питӗ ӑнӑҫуллӑ эп кӗрсе карӑм ҫак ӳнерлӗх тӗнчине. Ҫавӑнпа та эп нихӑш ҫынна та, нихӑш халӑха та питӗ ним те каласшӑн мар. Пур халӑхра та пурте пур вӑл. Вот. Но анчах та чылай чух ют ҫын мар, таҫтан килнӗ ҫын мар, таҫтан законсем ҫырса пани те мар. Ытларах пире кирлӗ хамӑрӑн шалти пурнӑҫ. Шалти, шалти пурнӑҫ вӑл. Шалти пурнӑҫ вӑл темле законсем ҫырсан та, вот паян калаҫҫӗ, пинӗ-пинӗпе законсем йышӑнса лараҫҫӗ депутатсем. Пирӗн пурнӑҫа вӑл нимпе те ылмаштармасть, пирӗн пурнӑҫа вӑл япӑхлатса пырать. Халь эпир хамӑра сисетпӗр. Но анчах та пирӗн шалти тӗнчене вӑл тулта таҫта йышӑннӑ законсем нихҫан та ылмаштармалла мар. Шалти тӗнче пирӗн, шалти законсем вӑлсем пирӗн пӗтӗмӗшпе ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑнса пыракан япаласем. Вот ҫав пире тытса пырать. Ҫав питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та вот Митов та, вот пирӗн Агеев та вот хӑйне евӗрлӗ питӗ ӗҫлет вӑл. Питӗ пултаруллӑ. Ну, вӗсен хӑйсен манерӗ, хӑйсен стилӗ текенни пур. Ну, вӑл... Кашни художникӑн, кашни скульпторӑн хӑйӗн стилӗ пулмаллах-и вӑл? Ман шутпа, вӑл стильшӗн ӗҫлеме юрамасть. Манершӑн ӗҫлеме юрамасть, стильшӗн ӗҫлеме юрамасть. Мӗнле пурӑнан, ҫав пек юрламалла. Мӗнле пурӑнан, ҫав пек тӗрӗс. Вот ҫав пек пулмалла вӑл, ирӗклӗ питӗ. Вӑл хӑех пулать. Нумай ӗҫлесессӗн, чӑнах та питӗ нумай ӗҫлемелле. Архитектура, скульптура. Ну, пур, пур пултарулӑх ен те вӑл ҫут ҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пулмалла. Енчен те вот ҫут ҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пулмасассӑн, ҫав эп тунӑ кӳлепере, эп каларӑм-ха паҫӑр, сывлӑш вылямалла тесе. Сывлӑш вылямасть. Енчен те сывлӑш вылять пулсассӑн вӑл ҫут ҫанталӑка хирӗҫле нихҫан та пулмасть. Сывлӑш вӗт вӑл каймасассӑн малалла вӑл ҫӗмӗрсе пӑрахать. Тӑвӑл тухать те ватса ҫӗмӗрсе пӑрахать, все пӗтерет вӑл. Ҫавӑнпа Америкӑри леш коробкӑсем чылай чух но ҫуртсем ӗнтӗ унта икӗ хутлӑ, виҫӗ хутлӑ ҫуртсем пур-ха коробкӑсем. Вӗсем ҫутҫанталӑк килӗшӳпе тунӑ япаласем мар. Ҫавӑнпа вӗсене тепӗр чух темскерсем тухаҫҫӗ, но тайфун темскерсем и салатса пӑрахаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пулса иртет вӑл. Ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ тунӑ ман шутпа эп тӑрӑшап ҫавӑн пек ӗҫлеме. Енчен те унта сывлӑш вылять пулсассӑн, вӑл сывлӑш вылять пулсан вӑл нихҫан та ҫӗмӗрмест. Вӑл пулать вӑл хирӗҫӳллӗ мар, вӑл килӗшӳллӗ пулать ҫутҫанталӑкпа.